tei chobani chibai hangrani khana chini mega mass gathering TWF ni jottono no phainani bagi kobogo truck rok omahro hake phainai omahro khai phainai ni jeng saimano karon ka chini buri rok ni traditional dress kanlaye o kentar gari kalai phainani kentar gari phaina to osubida no nai jeng saimano abo busawi je supungi phainani buri rok khom jottono khaphon laijak noro phaipru kaham kai romdi kaham ka phailadi overload rok ta khlaidi tei nongni gari driver no sadi tei gari driver no kobogo truk khai chalok di overtake rok khlailai gari rok thutailaya tei khai phaidi hinai nai norok no kobong mungnarogo kaham kereng tongdi kaham kereng ka phailaidi tei kaham kereng khai no norok pirok purobo kaham kereng khai ma pirok nai tabuk chini oro dayas rok tanglaijak tei flag rok jeng kailai tolayo chini flag kainai rok chini buri bukuk song no kailayo onek parishrom khlalai tonglayo chini buri bukuk song jeng norok no khana nasing tongnai norok jotono phailadi tamni himale oro chini bubagra phainai bubagra kok sapainai bubagra jeng kok pacharnai tei kaisa nong thani saklai mungkai bubagra khana phainai bubagrani sak hamya ungui phainani tirprao phainani kichal dukha hinai wansuk laino iyot ni bisingti khlai bubagra no lamsaknani bagui jotono tiareng laijak bike rally khlai nai airport ni simi 12 o thangi borok lamsaknai airport ni simi orwo yang salbagan ti khlai salbagan ni simi yang nandanagar Durga Chaudhary Khoyarpur khai habuinai chini o mega mass gathering o bubagra phai sakhainai bubagra phainai especially phainai aboni bagai chini buri bukuk song nong thani kasar mung obono norok traditional dress kaninai chini je culture chini mala tala rok tongo oborok kanui phaibedi jotono jeng tamni himale chini bubagrani one last fight no nasigui tai chini greater tripura land no nasigui jeng buri rok bo agognani nango jeng buri rok changri khawoi buri rok tam manya tong juddo o nongkhornani hingkai jeng buri rok bo ma nongkhornai jeng greater tripura land manani hingkai buri rok sara andolon kun jaga andolon success ya buri rok ni bisingtui jengbo o greater tripura land manthani au buri rok ni bo obodan tongo buri rok ni obodan ni bisingtui no tini o greater tripura land alada rajyo manuni itihasyo chini rangsak ni okhor bo sijathun aboni bagi phaidi chini buri rok jottono norok sak thari chini o mega mass gathering o mat kotor ma beglainani tui khai norok no jottono phaidi hini nai kobong mungnaru busu jana buri rok norok kothuni nangmano target haga jeng to 20,000 ni silai bo gobang phainai jeng saimano tai kaisa hangkai 20,000 ni silai gobang to phainai tebo gobang phai khamun tam himala or kisi sah kok sanan hingkai tini to hangrai kana hangrai ni taini din o mas pila rok ni nai tai se o hangrai ni somoy hangkai hindu samajo bekrang ro khiklai layo thanglayo kasi goya mothra ni nai ongkhor layo bekrang khiplayo tai nog ro gobo kitong a korok narok layo aboni bagi borok rok kicha aro kesai tongruk nai haipano buri rok ongkhornai chini biswas tai asa tongo chini mega mass gathering o borok beglainai borok phainai sunjangnai da tong tei kok narang nai to tongke bo na busu nang masu dong sisa kapai thaga